100. Nabi sallallahu alaihi wasallam yatukoba nti abantu balinga engamiya 10 la takadu tajidu fiha rahila oyinza obutagana mu ngamiya eri ku kikola kyebagalwako. فالنبي صلى الله عليه وسلم يضرب لنا المثال في هذا الحديث أن الناس البشر كأنهم كمثال 100 من الإبل في العدد، كثير في العدد ولكن قلما يكون فيهم شخص يصلح كما يصلح الإبل أن يكون راحلة يحمل عليه المتاع ويكون مفيد لمن حوله من الناس. نبي صلى الله عليه وسلم أكبر مفانو gw'abantu yabakubira ku mufano ogwengamiya 10 odagana awo ngaye edisobola okwetika ediredo okwetika ebintu oba abantu nganchi ngantono so n'abantu n'embeero tineyo bwe bali. فلذلك لا يضرك كثرة الهالكين ولا قلة السالكين إلى الله سبحانه وتعالى. nabwekityo batakweyibazanga abantu abali kwesuula mu kuzikirira olw'obungi bwabwe ate otanolwanga nakuwala olw'abatono nti abali ku kituufu baki batono balwokobe nti kasita bale n'abangi tinze nja na majority bano minority abali ku kitundu nti baki batono wakoba oti zaba batono njakola ki nja kubaleka. فالشاهد أن الأمر ليس بالعدد ولكن الأمر بمن أطاع الله سبحانه وتعالى. nabwekityo ekinusi tikiri mu muwendo wabula ekinusi kiri kwabo abagonda irani Allah subhanahu wa ta'ala. فهناك آلاف بل ملايين بل مليارات يكفرون بالله سبحانه وتعالى، وهناك آلاف وملايين من المسلمين يعصون الله سبحانه وتعالى، فليس لكثرة عددهم أنهم على الحق، فربما يكون من على الحق قليل ولكنه على الحق بطاعته لله سبحانه وتعالى. miliyoni n'enkumi ed'abantu bali ku bukyamu ku butali busiraamu ku bukafiiri ate emiliyoni n'enkumi babanga basiraamu ngaye bali mu kudemerani Allah subhanahu wa ta'ala. Kitakweyibaza oba kitakwewaliikiriza n'okoba oti kasita abangi bali ku saidi ere wayagana nga abali ku butuufu abali ku mazima abali ku bulungamu baki batono. Ekinusi kiri mu baani abali ku kituufu niyankubaire batono ngaye bali ku kituufu basigala nga n'abali ku kiki n'abali ku kituufu. فها هو سيدنا إبراهيم عليه السلام سماه الله بأنه أمة. سيدنا إبراهيم كان كأنه أمة مع أنه كان وحده على الإسلام وكل من على الأرض على الكفر، فكان واحدا فقط على الحق كأنه أمة وكل من على الأرض لا يسون شيئا عند الله. nabwekityo Ibrahim alayhi salam yali mulala yenkati nga nali ku mazima ng'abasigaire bali ku budeemu bali ku bulimba bali ku budeemu wabula Katonda yatuuka okumweta ekibiina nti Ibrahimu yali kibiina ngaye yali muntu atya mulala. Nabwekityo abasigaire bale boona babasulika kumbali balondayo omuntu atya Ibrahim yaba ngasinga emiliyoni n'emiliyoni ed'abantu edali dikoze eki disigareyo kuba ne yali ku mazima ne yali ku bulungamu. وكما أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أنه يأتي يوم القيامة النبي وليس معه أحد، ويأتي النبي ومعه الرجل والرجلان، ويأتي النبي ومعه الرهط، فالأمر ليس بالعدد أمام الله سبحانه وتعالى، مصداقا لحديث النبي الناس كإبل ماء قلما تجد فيهم راحلة. nabwekityo kyova na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatunumiza kumbeera egy'okubaawo ku lunaku olw'enkomerero bannabbi bajja kwida n'ebibiina byabwe nkani abaabaikiriza ebeeyo bannabbi abajja okwida ngaidi ennabbi ng'ayaza ku mugoberezi wa loogu eideyo nabbi owundi ng'aliyo n'omugoberezi mulala oba bagoberezi bameka babiri eriyo ajja okwida ng'alina abantu wagati wandala ne 3
bali awo kuva ku ndala paka ku 10 nga n'abagoberezi bakola ki bali nabo nga n'abamugoberera nabwo ekyo kifaanana kitya hadithi ya Nabi sallallahu alaihi wasallama yakoba nti abantu balinga engamiya 10 ngaye bwononya eriredde okubanga yebagalwa tokola ki tobonamu nabwo ekyo abantu batyo bakola ki bwe bali ebiseera byona byona. فأنت بتمسكك بالقرآن وبالسنة وبالتعلم في هذا المسجد ربما يكون هناك آلاف في الخارج لا يتعلمون الإسلام من المسلمين أو حتى من غير المسلمين وينشغلون بالموسيقى وبالأغاني وبما يغضب الله سبحانه وتعالى فليس لأنهم كثير وأنت قليل أنهم حق وأنت الباطل بل على العكس فربما تكون وحدك على الحق وهم كلهم على الباطل. iwe okwegemaku kwoli kwegemaku Qur'ani wano mukugisoma mukusoma byonna byonna byosoma wano mu muzigiti woli muli batono abali wano abali kuliyana abatusinga obuki obungi kitakwidanga mu birowoozo kikwide mu birowoozo tuke nokoba nti kiboneka banange kuba ku kyalo oyinza okuba kewavaayo omuntu ogu buli omu ku kyalo gye wakola ki gye gavwa kitakweyibaza nti bala abasigalayo n'abali ku kituufu iwe weidano oli ku kiki oli ku kikyamu be wabula iwe niwe oli ku kituufu abasigalayo n'abali ku kiki okwegemako kwewegemye ku kusoma ni ku kwenda okusoma Qur'an n'okugikoleraku okwo n'omuli obulungi balebe bali ku byaki bali ku bya bwerere. كذلك النساء من تلتزمن بالحجاب ربما تكون قلة وكثير من النساء في الخارج يتعرين أمام الأجانب بل ويتميزون بالغناء وبالموسيقى وبالرقص فإذا كانت المرأة تحافظ على نفسها وكانت قليلة فهي بذلك على الحق والكثير في الخارج الذين يعصون الله مع أنهم كثير ولكنهم على الباطل. بانينا يفابا ليهyo tubone embeera bwetambula nga abakazi abasinga obungi batambula kiddu tibeebiika bambala bumpi oyagaana omukazi mu njira ali ku badansa ali awali ali ku makina mubabona kati saano beira ku mitimbagano omwana yadambulamu yeeta ku mitimbagano yatandika okuweyula amakina asobola okufuna abakola ki abamufollowinga oteyibala nolowooza nti bye bali ku nebiki n'ebituufu wabula iwe kyoli ku weebiikirira weewe ekitiibwa n'amazima abangi okuba nga bali ku bukyamu kitakuleetera kulowooza nti kiboneka nze kyenkola n'ekikola ki kuba otuuka mu mbeera musoso ate baakuboola n'okola ki n'okukuboola ko kazira mu makulu ako n'okutegeera tikakola ki kitakumala mu maani goli kuna amazima era gatyo bwe gasigala gakyayibwa abasinga obuki obungi. فندعوكم رجالا ونساء وأولادا أن يتمسك كل واحد بصحبته الصالحة حتى ولو كانت قليلة وأن يبتعد عن الصحبة السيئة حتى ولو كانت كثيرة حتى لا ترده إلى المعاصي مرة أخرى. نبويتشيو abasaadde abali wano abakazi abaana mwena kyetubakubiriza kirala kyonka bw'olingirira mu bantu bonna gezaako ino okulondamu emikwano emirongoofu emikwano emirungi egiri gy'okubanga gikuyamba okukwongera okujja muki mu maiso otalonda mu mikwano olonde mukwano guli ijja kubanga gukwizaayo mu kukola biki bikolobero oba oli awo bye wali munookola ki n'obivaamu tulonde mikwano mirungi kuba omukwano mulungi gujja kukugaidinga kukukola kiki emikwano emibi tugikyage niwo oba olinagwo iwe guteeku x okobe nti iwe kikoze eki ebyange niye ebikoze eki bigaire. وأن تتمسك بأن تتعلم من العلماء الذين يعلمونك من القرآن والسنة بقال الله وقال الرسول بدلا من أن تنظر إلى الكثرة ممن يعلمون وينشرون البدع والخرافات والأوهام بين المسلمين وبإفساد الدين وبتغيير الدين وتبديل الدين وتذكر موقف شديد سيأتي علينا جميعا يوم القيامة. نبويتشو echokubiri
tubenga tunwerera kubasomesa baifwe abatusomesa eddiini batukobera qala Allah qala rasul katonda yatukoba kino omubaka yakola ki tuteyibaala nabali ku otambulire nga iwe okulungamizibwa gwolingirira mu society w'empangalira abasinga bungi bakoba ki ekyo kibakoba kyembe nkole ki ntambulire ku be jiira ku bino byosomesebwa nga bali kukukobera bigambo bya Allah bigambo bya mubaka tutajiira ku by'abantu bangi obona bidaidi bitirire mu ddiini bagiireke bagikyusakyusa bongera mu bye bongeramu ebyo byonna byonna tubyewale tugiire ku ebyo ebisomesebwa nga Allah bwe yatukobera eddiini eno ni mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam oidukire ekifo ekiri gyobaawo mu maiso ku lunaku olw'enkomerero. فبجوار أرض المحشر عندما يشتد الموقف على المسلمين وعلى غير المسلمين نأتي ونذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم كي يسقينا من حوضه الكريم فيذهب بعض المسلمين إليه فتأتي الملائكة وتمنعهم من الوصول للنبي صلى الله عليه وسلم فيقول النبي أمتي أمتي أي أن عليهم أمارات المسلمين فهم مسلمين فيقول أمتي أمتي فتقول الملائكة إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك إنك لا تدري ما غيروا وبدلوا بعدك فيقول سحقا سحقا بعدا بعدا مع أنهم كثرة ولكن دعا عليهم النبي سحقا وبعدا لأنهم ليس بالعدد ولكن باتباع القرآن والسنة. nabwekiti ekijobaawo ku lunaku olw'enkomerero mu ibaliro embeera ng'emaze okukaawa musana mubitirivu abantu bajja kulumuka okubanga boolekera eri nabbi sallallahu alaihi wasallama okubanga nabbi abanywesa kuki kutuudi eri ekibinja mu basiraamu abajja okulumuka misinde nga boolekera eri nabbi sallallahu alaihi wasallama malayika dibatwaze na kifaalu kubagoba buki kubabinga bubinge nabbi sallallahu alaihi wasallama akobe ba malayika nti abo baleke ba kibiina kyange ba kibiina kyange ba kibiina kyange ba malayika baire ku nabbi bamukobe nti iwe twaidi biki bye bagundawo mu ddiini oluvannyuma nga iwe omaze okola ki twaidi bye bakyusakyusa mu ddiini oluvannyuma nga iwe omaze okola ki eddiini tuligiringirira tugiddi bulungi imwe abali kugisoma ku bwe mwirayo otuuka oluyisi nga n'abawalimu n'abali kugikyusa eyo gyokola ki era nga bw'oyogera ku mazima akukoba atya kano kati mbubuwajjire n'osoma kulowooza mbu okoze eki osomya ino ebyo byonna byonna okubyewala n'ekifaaludde abamalayika okugobebwa ku maadi nabbi sallallahu alaihi wasallam gaali kunwesa kubanga twegema ku kitabo kya Qur'ani twegeme ni kunkola ya mutume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam metusobola okuwona ku lunaku olwo mu ibaliro mu kaseera akazibu. فنقول أخيرا حديث النبي صلى الله عليه وسلم الناس كإبل ماء لا تكاد تجد فيها راحلة فمن منكم يرغب أن يكون هذه الراحلة أي الشخص المفيد وسط كثرة الفساد من منكم يرغب أن يكون هذه الراحلة المفيدة. نبويتشو تويلايو كو حديث يا نبي محمد صلى الله عليه وسلم جياتو كوبا nti abantu balinga engamiye 10 dononya ngaye tobonamu ngamiye esobola akola ki kubanga egasa kubanga yebagalwa kati ali kubuuza omufano ogwo mu njira ey'omufano ogwo nani omweteefuteefu okuba mu society nga wa mugaso eri eddiini ye nga mu ngamiye ede 10 mwene naalimu eki engamiye yaki ekitegeeza mu bantu abangi wowangaalira nani eyeegomba okuba ow'omugaso. ما شاء الله أحسنتم ونفع الله بكم. اللهم آمين. تعال. هذه هدية لك. هذه هدية لك. وأنت ستعطي